Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Accá, no bái, tuáñlla hotá no hoile ki mui mori zaiyum, buijjó né? Yó karé loi furo. Sona Mullaye mor maa boinore gail dedde, defa goredde íba mui hámil no utto. Sona Mullar loge. Sona Mulla ki? Há? Te group, NDB News or bútore, group íbar bútore mui asóng deri. Ere murubbi ókkol beggún asé. Tui de mor nam dóri hélor, há? Mor loge hotá no hoi, tor loge hotá no hoile keni? Tor loge hotá hon de mor mussúr mui hon deri. Mor Allare mui juab dim. Mui kella hotá hon mui zanom. Mui kella NDB News or maze asóm, yíano mui zanom. Buijjón né? Husene foisá tuler, ARSA-lla kélar, ARSA-r nam dóri fusár gorer, insán hodin hotár maze bout din lang óibo. Te group NDB News or maze zimmadaror boyan gorí aiyó, héng hoiyé de yíanor juab diyé de íba mui diyóm deri. Zimmadar bone de híte añí zimmadar buli hoó niki? ARSA-r torfótti honó uggúa zimmadar tuli dile ín Allar Kuran hádisor kanun loi soledde ARSA. Za uggúa insán zimmadar bonibó, íte añí zimmadar, añí zimmadar hotá ín no hoó. Añáráre honikka zimmadar diyé de no hoó, añára de Allattú faiyí. Allaye honódin jehádor rastattú no firaibó. Tó jehádore borbad dito saá de ítarar loge hotá hoi hoi, hotá hoi hoi, taráre firaibálla kucíc gorí diri. Tó yíanottú borbadi, borbadir rastat zagói de ín furuf. Tui háre ette goró, ham doroti asé, hotábattára hoi, tuáñra ham hodún goró, tuáñra nize unity dór goi, unity loi no bonó, tuáñrare banai dibálla kucíc gorí, zeddúr torika loi zai fari, tó no fari, tó no faille, tó tuáñrar wada, Husenore ARSA-r torfóttu zimmadar diyé niki, Husene hoiyé niki, Husene Sona Mullar loge miyal gorí, Zaberor loge miyal gorí, ARSA-re borbad der. Eri bútore mui nize ARSA-re borbad domor. Ei, Allare no dóro, Allar Rosulore dóro ne no dóro. Dil gune doulot, zubanottú hotá bair gorí, ki gorí, yían Allar gufon, Allah bade kiyó no zane. Husen loi, zibá niki Muhammod buli hoór Amerikanot, zibár nam niki Siddik. Tará tará baijja bari diye, hín loi mui loi ki taluk asé? Zaber loi, tuñí loi hala bunuta, tuáñra tuáñra telateli, tuáñra tuáñra baijja bari, tuáñra tuáñra hotábattára personally, hín loi mui loi ki taluk asé? Hín loi mui ki taluk asé? Mui de hín kissú hoi no farom. Te Nur Muhammod bái zubanottú bairot de fúnir deri. Te more hoiyó, more de ham gorir, ham gorir, ham gorir. Te dar dar boitta tete ham gorir deri. Zibá niki beimani goribo, híba beimani rastat zaibo goi. Zibá niki halalir fore firi aibo, híba firi aibo. Husenor bái duwa Arusu. Husene eng gorir. Hín loi añí loi ki taluk asé? Furaiya Arusu Bangladecót jehádor foinna ókkolore maredde, loradde, te ín talac gorí diri. Sona Mulla kunna akéri maze kalar boni aiccé to. Ze niki Amir sábor sóbi loi kélar, gailgul gorér, to hé duijja insaniri. To hínor maze defa gorí diri. To defa gorí di yían, yían ki mor bafor dina kusur ói gel goi de? Jehád gorédde ínolla defa gorát táikkum de. Zendilla hoi mori zaiba goi zogói. Malaysia tai dóribo en gorédde no ni? Abas uda bair goijjé no ni? Ati dóra foribo niki? Zuban kúli de lillar fillar fore honikka ye ham diyé de no. Allar torfóttu ham gosi loiyé de. Mar wadda falai daijjé de. More de ati falai daiyum. Hotá yían. Buijjó né? Tuáñr kille more tuáñre yó fáñsa no forer. Tuáñr loge mottí hotá yó hoó no forer. Tuáñr ham tui goró. Bála de bura Allar torfóttu ói zaibo, yían hotá cúndor. Zibá niki Allar waste ham goríbo íba, Allaye gosi loibo. Zuban, gúm sára, ARSA juan ókkolólla sillai di. Yían añárar ham. Hoto kalar, hoto bodnami. Gailgul gorér mor maa boinori. Cotto olar maa boinori. Wokil dóri gail di abar córo gustar kilanga maze ham gorér. Háfes buli hoór, héndilla lahanotulláre wokil dóri gail di abar. Arofor zobinot tái mor baf dada mor guccí bútore nicá no há. Nicá kur matar. Héndilla goddar ókkolori, munafek ókkolori. Ín kalla fúna foredde beggún, ARSA lla fúnidde. ARSA kumbá zibá niki fi sabilillah jihad gorér íba. ARSAr bútore goli zibá niki munafiki goré, beimani goré, íballa noó to. Haré dóriye de kélor gái. Allaye dettólla tuc demak inoré gosí nolo. Duniyai ola insani yó hókkani, robbani, halali, maar boine honódin gosí noloibó. Yián kéyal goijjó. Há? Sona Mulla hoó de hítare mui no sinom. Híte Koriyar beiman, híte Koriyar goddar, híte holla hanotor maincór fua, íno mui no sinom. Sona Mullaye kéla de yiánolla hotá hoiyóm de. Híte more dóri bura añára gailgul gorér, bura añára gurúbar lerai. Amir sábor futule kélar, Amir sábore gailgul gorér. Há? Añáttu salam gora foribó de, Sona Mulla kunnán mui de no sinom. More dairek gorí kol goijjé. Ene yián yián guruf ibár mazé golai. Te kella golar? Yián Zabere zane, Allah zane, mui de no zanom. Zar juwab te dibó Allare. Ze jihadore borbad dibálla kucíc goríbo, za kissú torika loi hínor fore Allah lahanot nazil óibo. Ze niki jihadore borbad dibálla, jihador unity borbad dibálla, unity borbad de dehér bútore asé de ín kunnát nizor gán nize talac goró na. Unity ki bair ói bade, unity re borbad dór de, ze uggwá insane gorér eri, juwab nizor bútore, ar zonor bútore noó to. Añár nam dóri añáre kalar goríbálla kucíc gorér de, Allattú óiya foribó faisala. Toi zibáye niki ar zonor dil Allar gofonore kalar goittó táibo, híbar fore Allah lahanot. Ar kissú ARSAr torfóttu zimmadar banai diyé, zimmadar banai diyé de híbattú eddúr hók nai de, aññí zimmadar hoibálla, hítar fore Allah lahanot, yián be hoiyúm. ARSAr jihad honódin fisá no zaibo. Ze uggwá insan lillar fillar fore jihador rastar mazé sillaibo, añárattú hók bone sillaibálla, jihad uzu firi aibálla. Yián be añára gorí de Allar waste. Añára honó zimmadar no. Zimmadar Arkanor zobinot jihad gorér, lorai gorér, zimmadar boni. Tarare support goríbálla añárar hók bone. Kissú insan ókkol zagalla, zagalla buli kalar goittó sailé, Allaye kalar no goillé honó uggwá fordo bocóre kalar gorí no fare. Hamdoroti. Ókkol mikká añára honikka ducmon no, beggúnor loge añára miyal dual. Añárar ham óilde sillon, jihad uzu firi aibálla kucíc gorón. Jihadore ettek gorédde inore zendilla torika loi fari firai anibálla kucíc gorón. Firi aiyón, no aiyón, yián Allar átor faisala. Añárar zuban, añára bar gorát táikkum. Ze hé maincé nam dóri kalar goron, añára kalar goróinna no, aijjó kalar goróinna no. Personal hotá hoi, hon thaimor mazé hone ki hoiye, hon thaimor mazé hone ki juab der, keén gorer, ín beggún juab asé. Añárattú hoibálla hók no bone, añárattú uán hoibálla hók bone de. Jihadore beimani no goijjó, lahanoti no goijjó, munafiki no goijjó, firi aiyó. Kiyólla? Arkanor zobinot jihad soler de tolla. Ze niki jihad gorer, hínore zubane modot dibálla añárattú hók bone. Ér mazé honó uggwá mar fuaye mana goríbálla, honó ekkán paware mana goríbálla, añáráre mana gorí no faribó. Za uggwá insan zubanottú ze mone hoó hoilé, Allaye zuban híyanor mazé mohór mari dibó. Kiyólla? Za uggwá insanor demak loi, córir loi, híyan Allar átot de tolla, híyan Allar gofon. Allar gofonor mazé ze át dito saibó, Allar gofon bair goitto saibo, hítar fore Allah lahanot goribo. Yián boi hoito mok gorer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára sillaidde, jehatolla sillaidde. Añárare honikka ham diyé de no, hoibálla hoiyé de no, sillaito hoiyé de no. Añárar ham, añára loi jehad soledde, añára jehatolla sillaidde. Hotá yián, kiyóre fikir no gorí. Yián gorídde. Héne ar zonore kalar goríbolla honodin ói no fare. Añára honikkar toccó no. Munafiki rastar mazé añárare Allaye no nizouk. Za uggúa manúic munafik loi duñrer, tare Allaye lahanot douk. Za uggúa insán kélar jehator rasta loi, tare Allar lahanot forouk, yián boi hoiyum. Aññí goillé añár fore yó forouk, yián boi hoiyum. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.